En hvernig er það, er einhver Hafnfirðingar hérna í kvöld? Já, örfáir. Það er komið af Flensborgarskólanum í Hafnarfirði. Söngvari er Tryggvi Vilmundarson. Lagið heitir Þegar himnarnir gráta, en það er frumsamið. Það er eftir Bjarna Tryggvason og Bjarni Tryggvason er einnig höfundur texta ásamt Tryggva Vilmundarsinni. Gítarleikari er Eiður Rúnarsson. Gjörðu svo vel, Flensborg. Krossar sem aðrir krossar, svo kremst hjarta, vonin og trúin. Allar stóðir er stuttu til veru mína, sem strá til jarðar knúin. En það sem særir mest og spýður mína önd, þangar sem sorgin býr, er sigli á þann fönd. Sá sem að fyrstur fór, fær einislegt í skinn. Síðan sá besti vast, hann bændi mína sæn. Og ég er til fóldar fjall, eins og fullt með brotin væn. Síðan fann ég að fara sá, eftir mér að við ein. Í annan eitti ást, af öðrum er nú leitt. Ég vil aldrei aftur verða svona ein. Blóðsins band og brann til kola ást. Það brotnaði mín barna trú, jafnvel barna vonin og brást. Sá sem segir frá án sönnunar, setur vinninn í dimmandar. Sá sem úr styrinum stingin dregur, sá er stolti mínu star. En það sem særir mest og svíður mín